police for Saka abrantie bi a esem kWadwo omode bɔ no nyina ne se wakɔ achim ayirebi ni krom akwakofa ne braba se ne bra no wawo enkwala myensa manko a na wakwakofa ketwa no o 6 years na okoye nsem okan nyina ne se ode no ebe school ewo Accra na krom school de sebi okwa uhunu ade wadwum so eden ebie eno ena ma ne bra no etia se ode akwara no ma no nso abrantie adwen no wafa nyina ne se ode ne ba na waba beton no na ode sika no akọ abrochire ode akọ Canada abrochimem na Ghana police for asorum na asem ni nyina ne se ode abrantie baaye no ode ababa oyi baaye no na ode gigya ho se opobi se obi probi obeto nipa na ode asem ni gyaye na asem ni gyaye no na obesie okantam egu amramu a epie de senti obi so tiye na o se na onipa na oba beton ni na abrantie ebe omoden a eyi budumburam for police for amanye Kasoa ho Kasoa da bia semsi Kasoa yi na obo no aman police for amanye na omo investigation na ne siska de omo bie subi kire papa no a chese na nakofimafo omo ehwehwe no police for ne chat ya yebeto na wo boy sen na branche no ebo 1.5 billion na police for no ebo modern the physical cash no buy no be share na nakofimafo branche a oton no wo fasi akwala no 6 years na oni police for ehia ya na ono omo edi akwala no sebi ti said de oyi odwan bi a oba abeton mumiehwe ebra na conversation no ekoso wo ho na oni police for no kasa na ochirum se obeji 1.5 billion na odi akọ Canada mumiehwe ebra na oni police for no edi nkomo no they say what's a cry say oh send me the BBI say matter sir no so say ke bedru na aja me ka bibia won so betimi aka bibika oh waka be say won say enso to nso for my head won say no usi obedi a won say be ya usi won say no usi 15 oh etin ka me ma one preko David papa sir maguno reni na 12 misro 15 na misro na we kasabe no te oh apart from Piers and take us sir oko school afena ko be start school me go find from village when you start school na kwanto na hina pesa oko Canada me heavy duty mechanical and I'm call Libya ya try so ni obi ani hu nkomo de because metin wo achire bi a ebe ha me oh papa ntan ka bi o wi asi bi a betimi aka sir okay how cry papa no problem me ntina me say we dey buja papa bi a won ho ayubo oh are me bold papa me problem cry asa be payment nda no na ne da ana okay o de yanka we ni simie na munka na manager fast ana be you know so we know you so me the me jawen bag back no wachire o de we know she boot front na so na this again ko da ho wanda ba shi school na maka na hade I get to say. Get to say. Okay. Minya. I time transit. Uncle for Mon ko fu we. Uncle for scan. Bra. Mumbo akwano.
enipa hu eche wrem enipa yi wicked enipa twimo den enipa hu chem samampo mu chem panifo sisiro nipa ejai saman wankasa wo faase wakofa no aya wo beboa ama akwala no enimde akosoro wo nwomasua mu enso wo adwen foforo a wo beton wajiska ahye obotom nipa nye na de mwanwa ne se minim se nipa bi na akotena Kasoa ho no mugu asase no ho fin ana se bibi na akoso ho ama ekro ne din no se bi mpraduasa eye saa no nti ase bibi e bekoso bia eye dangerous ehu we yakoyise na Kasoa din budumburam Gomoa edin na esisato. What is going on? Na meda Ghana police yabebo mabaso ene nipa na wote ya oye no se okoyi Ghana for police for asutwe no akwana ye na dwen se woton no ofase ne for 1.5 billion currency. That's 150,000 Ghana cedis na woton no de aye enkrata na ko Canada nti ne wofa ne be frɛ no se mo abrochu me ba no wo ya o se bia mi gya no dem ho ana mi gya no kwan so mra kukuru akwa abrochu de na wo ntimi nya ne hwe yokɔ o ma ha biem wa kumu de hye kwa ana se waye we ekoye kalabul ritual for ni bia ko mato no kora kokunu akotu na koma akotutu ho ne o manyina eti wi asini Ghana police yabo mabaso and now the bear ma obi ene na tena no very careful even one kasa oba unua kra no very careful and the nipa is desperate for money and it's bad. Thank you. Sadan den na hwe BOBIE Ansah Media on saka no wa share ankopon kan ho makra. Bye bye.